Дзӕуджыхъӕуӕй Сочимӕ цыппар мӕймӕ аластой 5110 бӕлццоны. Ацы балцфӕд байгом 2010 азы фыццӕгӕм июны. Маршрутыл кусы авиакомпани ЮТР уӕлдӕфон нау АТР-72. Раздӕр дзы тахт Боинг. Хӕдтӕхӕг фӕтӕхы къуыри дыууӕ хатты. Иу кӕронӕй иннӕмӕ атӕхын рӕстӕг ахӕссы иу сахат ӕмӕ 15 минуты. Республикӕйы профилон министрады сӕргълӕууӕг Хайдарбек Бутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Фыццӕгӕм июнӕй нырмӕ арӕзт ӕрцыд 70 рейсы. Уыимӕ уӕлдӕфон нау вӕййы йедзаг. Министр ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы авиарейс байгом кӕныны фадат фӕзынд республикӕйы хицауад регионалон уӕлдӕфон балцыты финансон ӕххуысы программӕйы кӕй бацархайдта, уый руаджы. Билетты ӕппынфылдӕр аргъ хӕццӕ кӕны 2741 соммӕ. Министрады ма фӕнысан кодтой, логистикӕ хорз арӕзт кӕй у, уый руаджы рейсӕн кӕй ис стыр гӕнӕнтӕ, уый. Зӕгъӕм, Краснодарӕй хӕдтӕхӕг тӕхы Сочимӕ, уырдыгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ. Фӕстӕмӕ дӕр афтӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй Сочимӕ, уырдыгӕй Краснодармӕ. Уый уӕлдай ӕнцон уыдзӕн Краснодары краймӕ арӕх балцытӕ чи фӕкӕны, уыдонӕн. Авд-аст сахаты хӕдтулгӕйыл цӕуыны бӕсты ныр бӕлццӕттӕ Краснодармӕ хӕццӕ кӕндзысты ӕртӕ сахатмӕ.